bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 25 di april. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Jennerey Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, riba e tema di kosto di bida, koalishon ta pensa ku komunidat mester mas hèrmènt pa yuda balansá e finansa. Miéntras ku oposishon ta pensa ku ainda no tin un solushon pa e pobresa desde Status Aparte. Tambe, DOW a kla di asfaltá parti di e kaminda di LG. Smith Boulevard i a habri e kaminda mesora. I den internashonal, Joe Biden ta anunsiá su kandidatura pa elekshon na Merka binti 24. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Despues ku ayera den Parlamento di Aruba trata e tema di kosto di bida, parlamentarionan di koalishon Misha Raymond di Raiz ta di opinion ku mester duna e siudadano mas hèrmènt pa asina por a atendé ku su finansas. I Shailene Tromp-Lee ta ilustrá lokual gobièrnu a bini ta hasi pa mantendé e impakto di kosto di bida. Mi no ta mi no ta kere den dependencia, mi ta kere si mester duna nos hendenan tools pa bira mas independiente. Mi tin hopi preocupacion tambe pa loke ta e problemanan social. Desde e begroting 2023 cu nos a trata den sala, tabata tin yen cos cu a worde ilustra y bisa, por ehempel e Family Justice Center cu ta un center cu ta atende cu cu violencia sexual. Y hopi di e studionan cu mi por a haña online, cosnan cu mi por a lesa ta bisa, hendenan cu ta worde abusa sexualmente, despues den bida ta mustra tambe un comportacion financiero cu ta laga di desea. Nan no por atende cu e stress, nan no por atende cu maneha placa. E no ta algo, y semper mi a bisa, Nos pueblo ta un pueblo traumá. Nos tin hopi traumas den nos pueblo. I esei no ta algu ku nos ta wak solamente den si nan ta bebe alkohòl si òf no, si nan ta huma òf usa droga si òf no. E tambe ta komportashon finansiero. Entonces si nos no ata, òf ya, si nos no gara e problema na e rais, nos ta bai keda atendé ku e problema aki, gobernante awo, gobernante aki kuatro aña, aki sinku, seis, dies aña. Nos mester atendé ku e problema mas mas trempan. Un kos ku ami ta kere ku tabata un antisipashon, por ehèmpel, gabinete a hisa minimumloon komienso di e aña aki. Mi sa tambe ku tin un plan fiskal na kaminda. Mi sa ku durante di introdukshon di e plan fiskal uno, awor tin e number dos riba mesa, gobièrnu a presentá diferente alivio pa loke ta trata esnan mas vulnerabel. Por ehèmpel, a hisa reparatietoeslag, nan a baha inkomstenbelasting, e tarifa di inkomstenbelasting i loonbelasting, a oumentá e kantidat di hendenan ku no ta paga belasting dor di hisa e belastingvrije voet, hasi esaki mas grandi. Dus asina a bin ta implementando diferente alivio pa kontraarestá e situashon di reto ku nos ta den. Un situashon di reto ku lastimamente, komo mane mi a bisa anteriormente, komo isla tiki impakto nos por hunga riba entre otro e inflashon ku nos ta importá grandemente. E pa frakshonnan di oposishon, mas komo tambe Akshon 21 ta trese dilanti, lokual pa nan ta importante na momento ku ta trata un tópiko manera kosto di bida. Práktikamente, si mi ta papia di kosto di bida, mi ta papia ku nos mester trat'el tòg for di dos aspekto. Mi ke elaborá tòg un tiki breve tokante djesaki. Nos tin ku wak e situashon kaminda bo tin e parti di e pobresa mes, e definishon kaminda bo tin tres aspekto, nos falta di integridat, nos falta di honestidat i falta di hardworking. Tin pais Aruba ku pa añanan desde nos status aparte nos a sinta ku pobresa, pero nos tin un Otro malestar of un otro problema crucial den nos sociedad cual ta e pobresa na mente. Anto, si bo no traha riba e dos aspectonan aki man den man, nos no lo sali dilanti. Pasobra hopi biaha como ciudadano bo no ta para keto, anto bo ta bisa, no, danki cu nan a reduci, un ehempel palpabel recientemente, e reduccion di e 7% cu tin riba prijs di coriente. Danki pa baha e 7%. Esaki no ta un danki, pasobra ora ku nos a konosé un oumento, e oumento tabata tantu riba preis di koriente i riba preis di awa, ke men berdaderamente e pueblo no a konosé un alivio, ke men ta sumamente importante pa bo eduká bo pueblo pa asina bo pueblo por ta mas analítiko i tambe pa e ta mas krítiko riba kon ta manehá nos dushi isla Aruba. Ora nos ta papia di pobresa, nos ta wak di dos cos hopi importante. Uno ta transporte, dus nos mester tin un sistema di transporte hopi util, y enseñansa. Nos no ta gastando ni 6% riba enseñansa. Nos ta wak cu minister a adapta of a presenta na parlamento un taalbeleid, cu ta bay ta e caminda di bay dilanti, pero nos no ta wak un movecion na, ja, prepara e docentenan pa e cambio di maneho aki. No tin un inventario di nan capacidad na papiamento, cu lo bira mas importante. Dus realmente nos ta trece hopi pregunta pa ministro di Economia, so al final te realmente ta guiando esaki. Durante campaña nos a tende hopi ariba e National Transformation Map di San Nicolas Business Association, cu e mes a vocifera cu esey ta su guia pa su maneho. Dus m'a pidi un cambio of un stap concreto cu a tuma luga den cuadro di National Transformation Map. Mi no a contesta ainda, pero no tin pasobra no hasi esey. Ma trece dilanti tambe cu yega na mi conocimento cu tin un negatief advies di utilities pa cu e deal di Eagle LNG. Dus bo tin un negatief advies di WEB, bo tin un negatief advies di utilities y toch e deal bay door. Dus gobierno mes no ta siguiendo su rapport, m'a puntra minister Ursula Arends si el a hasi un si tin un rapport cu ta existi, si pueblo por a carga e ciere di Parkietenbos. Sei cu men aki, si pueblo mes tin espacio financiero pa bay paga un tipping fee na mes. Dus e pregunta cu ami ta wardando contesta na tambe riba ministro di Finanzas, specificamente punto di interes. Mi 20 minuut a caba den prome tanda, dus otro 3 minuut ministro na mi lo hasi nan pregunta. Tin dos tanda, pero por ehempel, refineria, e tereno di refineria. San Nicolas keda un area cu tur gobierno ta permiti y no ta cumpli. Independientemente di kico bay pasa, sea ta Hydrogen Valley, manera minister ta pidiendo awor aki, e promesa ta pa algo sucede e tereno ey, pa e tereno wordo limpia, pa bin un limpiesa di tereno y desmantelacion. Y nos Telearuba durante e reunion a purba e reaccion di fraccion di AVP, como tambe parlamentario independiente, señor Ryçond Santos do Nascimento, pero esaki tabata en vano. Den conferencia di prensa di minister di Finanzas Xiomara Maduro, el a elabora riba su viahe di trabou na Merca. E mandatario a biaha pa Washington, D.C., unda a participa den IMF Spring Meeting. Aki el a logra di reuni cu seis banco internacional. Esaki relaciona cu opcion cu ta buscando e mercado internacional di capital pa refinancia e debe cu Hulanda y tambe a la vez e debe externo. Minister Maduro ta sigui elabora. E Aruba tin entrada ariba mercado internacional, entrada aki nos ta tin caba prome cu pandemia y mester bisa cu e banconan tur ta dispuesto pa refinancia Aruba su debe, dus nan por refinancia e debe completo di Aruba, cual algo cu no ta straño, despues di pandemia, hopi ta e paisnan cu ta busca un modo pa trece un otro structura den un portfolio di debe, pasobra tur a acumula un debe di un of otro manera pa por surpasa e pandemia y esey ora nan ta cambia locual cu ta den portfolio y p'esey ora nan pa por hasi esaki manera ta bisa pa tene cuenta cu capacidad di pago back nan ta busca manera pa refinancia Aruba e ora nan tambe den esey ta locual cu nos a busca pasa y nan pa refinancia no solamente e debe completo, pero tambe pa wak cu e posibilidad cu e debe cu nos tin cu Hulanda, cu esey tambe lo por wordo refinancia apart, dus tur esaki nan ta posibilidad nan cu tin. Mester bisa cu e recuperacion di Aruba a hala atencion di e banconan, nan a wak den Caribe sigur Aruba ta un di e paisnan cu a no solamente bounce back, pero nos a bounce bay dilanti. Por ultimo, mi tin cu bisa di e parti cu nan cu nos a haya feedback di banconan. E interes claramente di mercado internacional nos a wak di aña pasa caba, interesnan a subi grandemente, awor cu nan ta mengua un tiki, pero te ainda no stabil. Si, mester bisa cu ora cu a toca e parti di Aruba, ya caba nan a indica cu e interes no ta mescos cu pandemia, pero debi na e con Aruba a atende cu e pandemia, pero tambe e stapnan cu nos a tuma riba tereno fiscal, locual e manera con nos a atende cu e parti presupuestario tambe di pais, tur eseynan a brinda estabilidad y credibilidad den Aruba, cu ta pone ora ey nan. ku e interes bèrdat lo ta mas halto, pero no tanto mas halto tampoko. Pues no ta asina kinan ku, djis pa mi duna un ehèmpel, si bo tabata fia por ehèmpel na 5%, anto awor akinan nan ta bai presta bo na 9%. E no ta asina einan. Pues el a keda tòg den e serkania di lokual ku ya kaba nos tabata presta. Pues esaki sigur ta un bon notisia i manera mi a indiká, di e seis bankonan aki, tres di nan ta esunnan di mas grandi na Merka i ku e echo kaba ku nan a laga bo sinta huntu ku nan kaba ta demostrá ku Aruba tin un kredibilidat, nan ta mira Aruba komo un pais ku ta anda prudente ku ora ku e ta fia plaka. I den nos sekshon di suseso, djaluna anochi na e krusada di Stadionweg i Avenida Milo Cruz a sosodé un aksident ku a laga seis persona heridá. Tambe, awe tardi den Koningenstraat un kas a pega na kandela. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biesen tin e detayenan. Djaluna anochi na e krusada di Stadionweg i Avenida Milo Cruz, banda di stadion, a sosodé un aksidente entre outobus i un Toyota Corolla. Debí na impakto, por lo ménos seis persona a keda levemente heridá. Polis di tráfiko a presentá di biaha na e sitio. Tambe, tres unidat di ambulans riba warda a presentá di biaha pa brinda asistensia médiko na tur hende ku tabata sinti dolornan na kurpa. Polis di tráfiko a hasi investigashon i a determiná ku e shòfer di e Toyota Corolla a subi e krusada i dal den e outobùs. Na final, tankewagen a lanta e outonan destruí for di e kaminda. Djamas atari den Konenstraat un kas a pega kompletamente na kandela i vlamnan halto tabata sali for di e kas unda for di leu por a mira e humanan preto. Di biaha a despachá unidatnan di brandweer, polis i asta ambulans ku urgensia. Debí ku tin personanan ku a kima. Dos trùk di brandweer a yega di biaha na e sitio i bomberonan a drenta den akshon di biaha pa asinda por kombatí ku e kandela grandi aki. Den e kas, momento di e kandela tabatin tres persona, kual di dos a haya kemadura na kurpa. Polisnan tambe a presentá na e sitio pa pone nan mes na altura i kontrolá ku e área ta sigur. E personanan heridá a keda transportá pa hospital. Ta deskonosí kiko tabata e kousa di kandela, asina e habitantenan di e kas a informá e outoridatnan. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y televidente, ora nos bolbe, DOE a cla di asfalta parti di e caminda riba LG. Smith Boulevard. Y tambe International School of Aruba a celebra Dia Internacional di Idioma Spaño. Nos ta bek mesora. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci Na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pui TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo pa conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. What makes the L'Oreal Vitamin C Serum different? New 12% pure vitamin C serum by L'Oreal Paris. When compared to a vitamin C derivative, only pure vitamin C can fight skin oxidation instantly. Skin looks up to 70% brighter. The new pure vitamin C serum by L'Oreal Paris. Danki pa keda cu nos, televidente. Y manera a ser menciona den entrevista cu director di DOW, e trabounan pa drecha careteranan di Aruba ta continuando. Recientemente, personal di DOW a cuminsa e trabounan pa loke ta trata e caminda desde rotonde di Wendy's pa direccion LG. Smith Boulevard. Patrick Everon tin e detayenan. Desde 11 di april, personal di DOW a cera caminda desde rotonde di Wendy's te cu Aruba Ports Authority, pa asina aki e trabounan di drecha caminda dor di kita capa bieu di asfalt y basha asfalt nobo cuminsa. Un area sigur hopi trafica pa vehiculonan. Recientemente, djaluna nochi te cu djamars marduga, personalnan di DOW a logra finalisa cu e ultimo trabounan. A logra basha e capa di asfalt nobo na unda DOW a habri e caminda aki bek, pa asina aki e automobilistanan haci uso di e caminda un bes mas. Djaranson 26 di april, pa djedosor di marduga lo cera e caminda aki bek te cu seis or di mainta pa asina caba cu e ultimo trabounan di marcacion di liña. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. Danki Patrick. Y den fin di siman Nacionnan Uni a celebra e Dia Internacional di Idioma Spaño. Y den cuadro di celebracion aki Departamento di Spaño na International School of Aruba a dedica un evento na e idioma. Caminda mayoria alumno cu ta haya Spaño na e scol a participa den discurso, baile, canto y pinturanan cu ta rondona e cultura di e idioma. Aldrich Werleman cu e detayenan. Spañó ta ser konsiderá komo e lenguahe di romance ku a originá den e Península Ibériko durante siglo nuebe, ku a evolushoná di latin i tambe e dialekto di e konkistadornan romano. Tras di e kolonisashon di kontinente Amérika, e idioma a ekstendé pa e hemisferio oksidental, kaminda el a bira e di dos lenguahe mas usá na mundu pa mas ku 580 miyon di abitantenan. Mundialmente ta usa spañó na mas di 21 pais i na Merka E ta e di dos idioma mas usá despues di ingles. Dosente di spañó na International School of Aruba, Lila Mendoza, ta remarká ku spañó ta kasi birando un idioma universal i pais Aruba ta bon posishoná geográfikamente den un region kaminda por wak ku e sektor di turismo latinoamerikano i Karibe ta kresiendo rápidamente. Aki na International School of Aruba e programa di spañó komo idioma materno nos ta purba di siña muchanan a traves di e kultura i kustumbernan di paisnan ku ta papia spañó. Pasobra akinan nos tin mucha di México, di Venezuela, di República Dominicano, di Uruguay, di vários pais. Aki na Aruba no ta un sekreto pa niun hende ku mayoria di rubianonan por komuniká bon bon na spañó i e ta algo positivo pa nos isla. Dikon? Pasobra tin merkado Latinoamericano di turista cu ta bin bishita e isla pa dor di e cercania geografico ta algo natural. Anto p'esey mi ta encurasha hende pa siña nan yunan, laga nan yunan siña spañó bon paso tin un mercado grandi pa turismo pa Aruba den futuro. Den futuro ta den Suramérica, Latinoamérica, dor di e crecimento cu e region ta experimentando ultimo añanan. Anto tin hopi hende di Europa, di tur parti du mundo cu kier bin traha na America Latina, anto esey ta potencial tambe pa Aruba, paso Aruba ta hinca den e region di Latinoamérica y el Caribe. Mirando e importancia cu e lenguahe spañol ta na mundo den actualidad, Nacionnan Uní a marca un dia den e kalender pa honra e idioma. Alumnonan di e departamento di spañó di ISA a prepará un repertorio kompletamente dediká na e idioma. E importansia di festehá e dia aki di idioma spañó huntu ku nos muchanan ta pa purba di enrikesé nos idioma di un forma úniko dor di involukrá nan hasi nan mesun aktonan pa nan sinti e kultura, pa nan sinti loke ta e literatura i pa nan tambe biba den e. den e evento pa nan partisipá. Studiantenan di lengua stranhero nan a habri e programa aki ku un rima na spañó unda nan ta invitá tur hende pa selebrá e dia importante aki. Inflen, inflen esos globos, que la fiesta va a empezar. Que sigan los invitados, no lo hagan esperar. ¿Quién piensa en dormir? Ahora traigan una escoba y, y, y empiecen a barrer. Pero cuéntame, Pedro, ¿qué es lo que está pasando con tantos preparativos? ¿Qué están celebrando? No hay tiempo de explicaciones, la gente ya está llegando. Si en verdad quieres saber, vaya a mirar el calendario. Despues nos a kontinuá ku e muchanan di Advanced Placement. En segundo lugar, Francisco Franco fue el supremo militar y dictador de España. Encabezó un levantamiento contra el gobierno español que condujo a, a la Guerra Civil Española. Nos a sigui ku e muchanan di basisschool. E muchanan aki tambe a presentá un akto kaminda ku nan a usa palabranan lingwístiko pa mustra tur e públiko kiko nan tabata, ki nan konosementu nan ta den spañó i kiko nan ta siña den klas tambe. Mia, uh, ¿qué clases ves en el International School? Español, matemáticas, ciencia, historia, inglés y arte. Annalise, imagina que vas a comprar una mascota. ¿A dónde la compras y qué compras para ella? Para él. Yo quiero comprar un perro en la tienda de mascotas y compro un comida para perros, un hueso, un collar y una cama. Na final, um, nos a presentá un baile di e muchanan di skol básiko mes. Bailemos, juguemos, eh, acércate, oh, porque mi cintura necesita tu ayuda. No lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Creo que mi cintura choca con mi cultura. Tropiezo con la arena, ya no me puedo controlar. Y bajando, bajando. Nos a splika den un forma dinámiko, un diálogo over kiko tur kuater um, bailenan importante den mundu hispano ta enserá i kon ta baila nan. Pa kulminá e dia a interpretá e Himno de las Américas, basá riba union, libertat, amistat i lealtat. Riba e Dia Internashonal di Idioma Spañó, kompartí e lenguahe i sigui inkulká den futuro generashon e importansia di e lenga materno. Bo ta yega na e muchanan kurason ora bo papia nan idioma. No solamente ora bo papia un idioma ku nan komprondé. Dus ta hopi importante pa bo papia kada mucha den nan mesun idioma. Uruguay, Paraguay, Venezuela, Guatemala y El Salvador. Aldre Cuerleman, Telenotisia. Nicaragua, Honduras y Panamá, Norteamérica. I televidente, asina nos bolbe hopi interes di studiantenan pa loke ta trata e sektor di kuido na hospital durante Academy Open Dag. Ademas, famia kompleto por disfrutá di Dia di Rei huntu ku Fundashon Kapel di Betania. Nos ta bèk un djis. Lift your lashes to the next level. L'Oreal Paris presents new telescopic lift mascara with our first ever double hook brush to get real lift, more volume, up to 5 millimeters more visible length. New telescopic lift mascara by L'Oreal Paris. We're, We're worth, worth it. it. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felisidat tambe ta konta. Aruba, ta tempu pa nos para pa igualdat matrimonial. Every birth is different. Every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Nos ta continua cu mucho mas informe. Horacio Oduber Hospital a tene den fin di siman pa prome bes un open dag pa hobennan cu ta bay scol. Un open dag organisa pa HOH Academy, unda e obhetivo tabata pa di e forma aki sera e generacion nobo conoci cu HOH y su trabounan y alabes fomenta interes den e hobennan pa sigui nan estudio den e ramo di cuido of un trabou cu ta aporta na cuido medico. Hopi interes bou di hobennan pa sera conoci cu e trabou den Hospital di Aruba. Hospital e perspectiva cu tin ta ora bo traha na hospital of bo ta un enfermero specialisa of bo ta un specialista of bo ta un dokter of bo ta un arts pero ongeveer 50 por ciento di tur los trahadornan cu ta traha na hospital ta echt ondersteunende diensten dus nan ta duna e servicio na e hospital na e kliniek. Nos tin afdeling manera bijvoorbeeld ICT. Nos tin un afdeling masha grandi met di ICT. Nan nan ta kinan pa awe pa splika kiko eksakto nan nan trabou ta. Pa tambe duna e muchanan, e alumnonan ku kier bai studia algu un tiki achtergrond di oké, kiko nan tin ku studia pa nan por traha un dia den hospital. Nos tin afdeling di bijvoorbeeld voedingsassistentnan, dietistanan. Nan ta ègt duna hopi splikashon di kiko ta e kuminda nesesario, alimentashon ku un pashènt mester. Pero no solamente pashènt, pero kon e pueblo general. Nos tin un afdeling hopi grandi di medisch elektronika, medisch techniek nan diam'e, ku ta eigenlijk e personanan ku ta duna servisio na e aparatonan médiko ku nos tin den hospital. Nos tin un afdeling ku yama Health Information Management ku ta ègt traha totalmente over di data. I mi ta hopi agradesido na Academy, HOA Academy, ku a organisá esaki huntu ku boso, ku Komunikatie, pero tambe tur otro afdeling ku ta ei awe presente ku a prepará, dus di un dia pa otro nan mester a prepará tur esakinan pa present'é. Esaki ta un inisiativa hopi hopi great di nos ku mi ta kere nos a bai hasi otro aña atrobe un manera tiki mas grandi pa hopi mas hende tambe por atendé pa komprendé kiko tur ta pasa den un hospital na Aruba. Dus ja, wij hopen met deze open dag de jonge mensen van Aruba te enthousiasmeren om te kiezen voor een baan in de zorg. En natuurlijk het liefste voor een baan in het Horacio Oduber Hospital. Het mooiste ziekenhuis van de regio, misschien wel van de wereld. In ieder geval het leukste ziekenhuis. Dus uh, kom vooral bij ons werken. Een open dag kan alleen maar plaatsvinden door dedicated mensen. Onze, ons personeel staat hier op een vrije zaterdag en zondag mensen uitleg te geven over wat zij doen, waar hun passie vandaan komt voor de zorg. Ik wil dan ook iedereen bedanken, en met name ook de HOA Academy, dat zij deze dag hebben georganiseerd. En dat ze het mogelijk maken dat heel veel jonge mensen vandaag een hele mooie dag hebben en een kijkje krijgen in het mooiste ziekenhuis. Mi kier, mi kier ta un neuroloog. Um, anto m'a bin m'a haya un oportunidad pa bin na e open dag di hospital. Y m'a haya hopi leuk pasobra no ta tur hende ta haya oportunidad ey. So ora m'a aprecia hopi anto m'a bin anto mi a haya un bunita experiencia y haya hopi informacion cu mi por usa pa loke mi lo kier aporta den futuro. Um, ora nos a bay na e parti bieu di hospital cu nos a haya informacion di e urineblaas anto tambe con nan ta haci ora bo ta mester pishi sanger anto e ta blok y e metodonan cu nan ta usa pa kita e problema ey. Nos semper t'ey. Durante conferencia di prensa di Fundacion Kapel di Betania hunto cu Pastoral Hubenil Aruba y Pastoral Hubenil Dakota a anuncia un evento riba 27 di april, cual ta Dia di Rey. Feria Familiar ta un evento pa recauda fondo pa asina yuda 32 hoben bay Portugal pa e conferencia di World Youth Day, un conferencia cu ta worde convoca pa e Papa pa tur hoben rond mundo, como tambe informa mas tocante e siguiente actividadnan. Dia 27 di april, Dia di Rey. Esaki ta nos feria familiar. E ta cuminsando for di 10 or di mainta te cu 4 or y mei di atardi. E ta den cuadro di nos celebracion, e aña di celebracion di Fundacion di Kapel di Betania, cu nos ta recorda e 65 aniversario di existencia di e edificio aki, di Klooster Imeldahof, y tambe e 65 consagracion di e Kapel di Betania. Na den temporada di juli lo nos tin e celebracion mes, e celebracion grandi mes. E aña aki Fundacion Kapel di Betania ta hunto cu Pastoral Hubenil Aruba. Nos nos ta haciendo esaki eigenlijk p'e hobennan cu ta trahando hopi duro pa logra nan soño pa yega Portugal. Dia 21 di juli pa 8 di augustus. Anto e encuentro ey ta E gastonan tin envolvi gastonan basta grandi, anto p'esei nos ta bin ta recaudando fondo caba for di aña pasa nos tabata recaudando fondo, pero nos ta papiando di gasto basta halto cu ta mas o menos un 5500 pa persona dependiendo di euro. Anto p'esei nos ta pidi e ayudo aki for di bosonan pueblo di Aruba. Tin dos actividad grandi cu ta tuma lugar akinan. Nos ta cuminsa mainta trempan cu e caminata den bario di Nort. Ta cuminsa pa shetor cu un zumba y despues e caminata aki lo sali y ora caba e ta termina bek akinan na Capel y Betania. Pero e cos no a caba einan, dus e ta sigui. E ta bay sigui ora cu un feria familiar cu nos ta nos hobennan ta bay yuda entretene e muchanan. Dus m'a bisa un feria familiar, pasobra nos ta spera full famia bini, bin cu bo yunan, cu machi, cu pachi, wela cu wela, mama cu tata, tur hende. Pasobra tur bini y yuda e hobennan akinan. Y nos ta pasa mesora p'e sorteo di Loto e Loteria di Aruba, cu ta anuncia cu Loto 5 a bira un miyon 425 mil florin. Djaranson awo 26 di april bo tin e chens di bira e siguiente miyonario cu Loto, ganando un miyon 425 mil florin cu Loto 5. Cu solamente 4 florin y e 5 cifranan di 1 te cu 35, bo ta den wega. Dus corda check bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega miyonario aki. Y asina, mes televidente, ora nos bolbe nos tin seccion internacional. Actor y cantante Harry Belafonte a fayece na su 96 aña di edad. Y varios diplomatico americano a cuminsa bandona Sudan. Situacion ta critico na e pais. Nos ta back mesora. RBC will soon be celebrating 115 years in the Caribbean. Inspiring us to continue to look forward for better ways to support you. So we're making changes to serve you the best we can. And continue to listen to your needs. We want to be clear. That we will continue to strive for better. To look forward to you being our customers, community, partners, and employees. Working together as our parents and even our grandparents did. A chain of islands with a common horizon. RBC, committed and invested in the region now and into the future. New Superstay Hybrid Powder Foundation from Maybelline, New York. Powder gets super powered. Soft matte coverage. Waterproof. Defies sweat. Up to 24 hour wear. New Superstay Powder Foundation. Maybelline, New York. Nos tur lo bay un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 8888. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y den segmento internacional, actor legendario y cantante Héctor Belafonte a fayece na su 96 aña di edad. Ademas, gobierno di Colombia a lidera un conferencia internacional tocante proceso politico na Venezuela, na unda 20 delegacion di diferente pais a participa, entre nan Merca y Union Europeo. Ademas, presidente Joe Biden a anuncia su candidatura pa eleccion 2024. Y e situacion critico na Sudan ta poniendo cu tur pais ta evacuando nan diplomaticonan for di e pais. Washington ta pidi tur ciudadano Mericano cu a keda na Sudan pa busca refugio. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. The Banana Boat song opening line, Day-O, put Harlem-born Harry Belafonte on the map. The son of Caribbean immigrants worked hard to pull himself out of poverty through music and education. I and my brothers and sisters were the first to be educated. Belafonte's humble and sometimes rough beginnings in New York City helped shape the man who later would have a major impact on American music and drama. Belafonte burst onto the entertainment scene in the early 1950s. He was dubbed the King of Calypso because of the Jamaican folk music he made popular. Cut that out. At around the same time, he won rave reviews for his role in the movie Carmen Jones. Belafonte won several Grammy Awards for his records in the early 1960s and was one of the first black performers to win a Tony Award for the Broadway hit John Murray Anderson's Almanac. Later in life, Belafonte further sealed his legacy, starting his own foundation, Sankofa, focused on social justice. Vision playing out the rest of my life, almost exclusively devoted to reflection. But uh, there's just too much in the world to be done. El dirigente opositor venezolano Juan Guaidó arribó al Aeropuerto Internacional de Miami este martes aproximadamente a las 4 a.m., procedente de Colombia, a bordo de un vuelo de la aerolínea Avianca. El expresidente interino de Venezuela ofreció declaraciones al llegar a la terminal J de este aeropuerto localizado al sur de Florida ante los medios de comunicación social luego de la inspección respectiva por parte de agentes de aduana de Estados Unidos. Dijo que viajó desde la ciudad fronteriza de Cúcuta hasta Bogotá por carretera por más de 70 horas para tratar de sostener encuentros con los factores que intervienen en la cumbre de Bogotá, convocada por el presidente colombiano Gustavo Petro a favor del alivio de la crisis que atraviesa Venezuela. Tras el pronunciamiento de autoridades de la nación neogranadina acerca del ingreso irregular de Juan Guaidó a Colombia, autoridades de ese país informaron sobre el proceso administrativo que lo llevaría con custodia hasta el aeropuerto El Dorado, desde donde partió en el vuelo de Bogotá. Una vez en Miami, Juan Guaidó manifestó preocupación por su familia en su país. Tanto su esposa como sus hijas permanecen en esa nación. Y afirma Juan Guaidó que ha sido objeto de severas y reiteradas amenazas que se han pronunciado desde la pasada semana, precisamente. También eh, dijo que va a ofrecer próximamente declaraciones en rueda de prensa sobre sus detalles en el paso por Colombia, sobre el tratamiento de las autoridades de ese país y los pasos a seguir eh, una vez ya acá en Estados Unidos. En el sur de Florida, el diputado Juan Guaidó cuenta con familia, entre ellas su madre y sus hermanos. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami, para Telearuba cuadras está la Cancillería, donde ya se lleva a cabo la conferencia internacional sobre el proceso político de Venezuela, liderada por el presidente de Colombia, Gustavo Petro, y en la que participan delegaciones de más de 20 países, entre ellos Estados Unidos y la Unión Europea. El canciller de Colombia, muy temprano de la mañana, Álvaro Leiva, ha dicho que espera que se lleguen a acuerdos, entre ellos que Venezuela tenga unas eh, elecciones libres presidenciales para el 2024. Bien, el objetivo de este encuentro es contribuir a la reanudación de los diálogos entre la oposición venezolana y el gobierno de Nicolás Maduro que se llevaban a cabo en México. El canciller Álvaro Leiva también se pronunció sobre la inesperada visita que hizo, al parecer ilegalmente, el líder opositor venezolano Juan Guaidó y quien además luego de estar en Colombia ayer tuvo que tomar un vuelo en las horas de la noche hacia los Estados Unidos, dice él, porque estaba perseguido por el gobierno gobierno de Nicolás Maduro y el gobierno de Colombia de Gustavo Petro. Pues ante esto, el canciller ha dicho que Colombia no lo expulsó y que todo se trató de un acto administrativo. Se espera entonces que sea el canciller de Colombia, Álvaro Leiva, el que entregue los detalles y los acuerdos a los que se hayan llegado al cierre de esta conferencia internacional sobre el proceso político de Venezuela. Desde el centro de Bogotá, en la Plaza de Bolívar, les está informando Jair Díaz de La Voz de América para Telearuba. Primera hora de esta mañana 25 de abril de 2023, cuando el presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, ha anunciado oficialmente que va a presentarse a la reelección como presidente de los Estados Unidos y concurrir en las elecciones presidenciales de noviembre de 2024. Y lo ha hecho a través de un vídeo, un escueto pero contundente vídeo de 3 minutos y 4 segundos centrados en dos pilares clave para la administración Biden. Eh, por un lugar, en la defensa de la democracia, y ahí se han emitido imágenes del asalto al Capitolio de enero de 2021. El otro pilar importante para esta administración es la defensa de los derechos de los estadounidenses, la palabra libertad llevada al límite. Ahí salen las defensas de los derechos civiles, de derechos de las minorías étnicas, religiosas, eh, también de la comunidad LGBTQ. Este es un pilar también importante para la administración Biden, pero también menciona la situación económica del país, una inflación todavía elevada a pesar de que está disminuyendo, y para ello le pide Biden a los electores que le den más tiempo, es decir, cuatro años más para terminar su trabajo. Let me finish my job, dice el eslogan de campaña. La última palabra la tendrán los electores, quienes muchos de ellos ya han demostrado que están preocupados por la edad del presidente. 80 años tiene en la actualidad. Para las elecciones de noviembre tendría 81 de ganar, sería investido presidente con 82 años. Según la última encuesta de NBC News, el 70% de los estadounidenses hubieran preferido que no se presentara a la reelección y entre los demócratas, atención, más de la mitad, del 51%, también preferían que no se presentara. No obstante, esta es la situación y la última palabra la tendrán, como siempre, los votantes. Este es el informe desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. Continúan los sangrientos enfrentamientos entre las Fuerzas Armadas de Sudán y un grupo de paramilitares que intenta controlar el país, en manos del ejército desde un golpe en 2021. Y frente a un saldo de más de 450 fallecidos hasta ahora, los extranjeros salen en masa de ese país, empezando con los estadounidenses, que el fin de semana cerraron su embajada y evacuaron a todo su personal. Hemos dejado claro a los niveles más altos tanto de las Fuerzas Armadas sudaneses como las Fuerzas de Apoyo Rápido que son responsables de garantizar la protección de los civiles y no combatientes, incluidas las personas de terceros países y el personal humanitario que sigue trabajando hasta el día de hoy para salvar vidas. Estados Unidos trabaja para apoyar a miles de ciudadanos estadounidenses que quedaron atrás, en su mayoría civiles que participan en proyectos humanitarios. Estamos facilitando activamente la salida de los ciudadanos estadounidenses que quieran salir de Sudán. Como el Departamento de Estado les ha estado instando a hacer durante años, hemos desplegado recursos de inteligencia, vigilancia y reconocimiento de Estados Unidos para apoyar las rutas de evacuación por tierra que los estadounidenses están utilizando y estamos moviendo activos navales dentro de la región para brindar apoyo. Estados Unidos no tiene tropas sobre el terreno y quien aún se encuentra en Sudán y no puede moverse, tiene que buscar refugio. El secretario de Estado Anthony Blinken acaba de anunciar un alto al fuego que empezará a la medianoche del martes, hora de Sudán, y durará 72 horas. Sin embargo, el caos continúa y la ONU ha calificado la situación humanitaria en Sudán de catastrófica. Sin embargo, la Casa Blanca excluye la posibilidad de enviar tropas para restablecer la paz. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia, awe nochi. Pasa un feliz nochi, te despues.